Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukuluha kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Marilah kita cuba pahami apa yang disebutkan dalam dua ayat dari surah Ibrahim yang telah saya bacakan tadi, terutamanya apa yang Allah sebut di akhir ayat yang saya telah bacakan tadi. Kita mulai dengan memahami semintas lalu dua ayat 24 dan 25 surah Ibrahim ini. Adakah anda tidak melihat, tidak memahami, tidak memahami dengan sebenar-benar bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberi contoh satu kalimah thayyibah, kalimatan thayyibatan, yaitu la ilaha illallah. Karena Abdullah bin Abbas menafsirkan kalimatan thayyibatan itu maknanya la ilaha illallah. Jadi adakah anda tidak melihat, tidak paham dengan sebenar-benarnya bagaimana Allah telah memisalkan satu sebutan la ilaha illallah kasajaratin thayyibatin, seperti juga sepohon pokok. Pokok yang macam mana? Pokok yang akar umbinya asluha sabitun, akar umbinya teguh di bumi, wa far'uha fis sama, dahan-dahannya di langit. Coba bayangkan ya, pokok akarnya teguh di bumi, dahan-dahannya di langit, wa far'uha fis sama. Tak ada pokok di dunia ni macam ni tapi Quran ceritakan ada, iaitu la ilaha illallah itu. Allah ceritakan kepada kita hebatnya la ilaha illallah, kebaikan la ilaha illallah, kelebihan la ilaha illallah. Macam juga pokok yang hebat mengatasi semua pokok-pokok, menakjubkan semua manusia. Semua pokok dahannya kita tahulah berapa kaki, berapa meter saja. Pokok yang tinggi di dunia pun berapa meter saja. Ini tidak, dahannya sampai langit, akarnya di bumi. Kan hebat tuan-tuan. Tapi kita manusia tak pernah pun peduli, ambil hal. Sekali sebut saja la ilaha illallah, macam juga kita menanam satu pokok yang berjaya dengan tumbuh dan baiknya, akarnya teguh di bumi yang tak akan tumbang, dahannya subur di langit. Buahnya tu'ti ukuluha kulla hinin bi'izni rabbiha, buahnya sepanjang masa boleh kita nikmati, tapi dapat yang izin daripada Allah Ta'ala. Inilah kalimah la ilaha illallah.
Akhir ayat ini, wa yadribullahu amsala linnas. Demikianlah Allah sentiasa memberi contoh teladan kepada manusia. Apa tujuannya? La'allahum yatadzakkarun. Mudah-mudahan mereka itu yatadzakkarun. Mudah-mudahan manusia yang menerima pengajaran Allah dari contoh tadi dapat tazakkur. Jadi apa makna tazakkur? Kita boleh baca dengan fasih. Orang Melayu ni baca Quran semua fasih. Kalau orang India memanglah jarang yang fasih. Orang Maldives, wakil dia pun kita lebih fasih lagi. Tapi dah macam tu lidah mereka. Jadi kita baca fasih, la'allahum yatadzakkarun, bukan saja fasih, suara sedap. Tapi makna tak tahu. Ini yang susah sikit. Walaupun tak tahu dapat pahala tuan-tuan, tapi sepatutnya tahu apa maksud yatadzakkarun. Mudah-mudahan manusia itu tazakkur. Di dalam Quran banyak ayat diakhiri dengan pengharapan daripada Allah kepada manusia. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu berjaya, beroleh kejayaan. La'allakum tahtadun, mudah-mudahan kamu dapat hidayat. Betul kan? La'allakum tu'minun, mudah-mudahan kamu beriman. Semua kita dah tahu. Takwa maknanya buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, itu bertakwa. Tapi la'allakum tatadzakkarun, la'allahum yatadzakkarun. Tazakkur ni apa makna? Jarang orang sebut tuan-tuan beruntung malam ni. Kita cuba fahamilah pada malam ni apa makna tazakkur. Apa makna tazakkur? Tazakkur ini tuan-tuan ada kaitannya yang rapat dengan perintah Allah supaya kita berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkur, ya ayyuhalladzina amanu dzkur, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikrullah sebanyak-banyaknya. Zikron katsira. Allah Ta'ala perintah kita supaya kita berzikrullah zikron katsira, zikir sebanyak-banyaknya. Misalnya sebut Allah, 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 itu zikrullah. Sebut Allah, ingat Allah, itulah zikir. Macam mana? Zikir kita sebanyak-banyaknya. Zikran katsira. Lawannya sikit. Perintah ini kita dah buat belum? Perintah kita berzikir Allah, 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 Allah. Sebab ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Baik orang-orang beriman, dak kamu zikrullah sebanyak-banyaknya. Cuba kita bagi jawapan masing-masing. Sudah ke belum? Kalau belum nanti balik buatlah. Ya, balik nanti sembahyang sunat taubat, sembahyang hajat, buat 1000 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau sehari 1000, sebulan 30,000, setahun berapa ratus ribu. Kalau kita mati, anak cucu kita masa itu bermata wahbi semua, tak mau bertahlil, kita dah ada simpan. Ada kemungkinan satu masa orang semua ikut pandangan Wahabi, tak mau bertahlil untuk arwah.